I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hei. Ko ko Korimako. I te ata tū tū ka takatū. Ka ara mai taku raukura he tou nui no te aroha, no te maungārongo, ka rau nei te ao. Tēnei ka māturutia atu rā ko ngā roimata kia riringi. Riringi rā ki ngā tōpito katoa o te motu o te ao. He tangi aroa nui. He tangi pū taketake kau. Kia koutou rā kei ngā manu ōkioi, kei ngā manu kākāriki, pōhaitere, kua oki ake nei ki te waro unanga. Oti anō ki te kōanga nui o te rangi, ki reira koutou rarau, rarau, rarau mai ai. Ka tū tautoko nei ēnei mihi katoa e tō tātou nei manu, arā, e ta manu korimako. Koia tēnei e takatū nei i te ata e kō, kō kau ana. Ka uiua reretia hoki rā ko ngā mihi ki a tātou ki te kaupapa tangata, kei roto ana mai ngā pā kāinga, kei roto ana mai i ngā takiwā, kei ngā muka puta noa uri noa. Kia tau hoki rā ko ngā manaakitanga o ngā tōmairangi ki runga i a koutou katoa i tēnei wā. Nui mai ki te korimako o Taranaki. Whakararau mai kia tau. Ki tēnei ki tō tātou nei piringa e tū nei, ko ia tēnei, ko Pupuke te wānanga. Rauru Broughton tēnei e kakawe ake nā i tēnei wāhanga. Oti anō, e tīmata rā i tā tātou nei wānanga i tēnei wā. Ka tika oki ki aro atu rā tātou ki tētehi kōkē kōrero. He whakataukī, ko wai te kaituku? Koia rā tērā, Ko Keri Ōpai o Taranaki. He mātanga reo, he purutanga mauri kōrero. Kāti rā kei te tauwhanaunga e Keri, mōhio tonu au kei roto i tō puna, iti noa kei tō pātaka. E tē kōrero e nui mai ana, ā māu tonu e wāki, wāki, wākina mai ki te ao. E Keri e, kei a koe. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepea, kīwa'a, kīre'u, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i te rangi nei, ko tēnei, maru kai atu, maru kai mai. Tēnā koe e Kiri. Korirohia mai rā te pūtake o tēnei o ngā kōrero. E, e wā, māku e kī atu mō tēnei o ā tātou whakataukītanga kōrero, pēpeatanga kōrero, Ko tā Taranaki mō te sharing, nē, kei te kī mō te iwi nei, mō tō tātou iwi whanaunga o Ngāti Maru, kei te koro mō tā rātou ka manaaki te manuhiri, ā, me tēnei mea me te, te sharing me kī o roto o Taranaki. Maru kai atu, maru kai mai. Ngā kōrero tuku iho, whakamāua kia tīna. Kōkō tonu ana rā ko te korimako 98 te iarere te pou reo irirangi tēnei e tū matika nei. Kua rongo ake rā tātou e te iwi e i ngā kupu kōrero mō tēnei o ngā kōkē, kua rongo ake tātou i te whakamārama. Ā, e tēnei au e tū tautoko nei i a koe e Keri. Āna, ko te iwi nei o roto o Ngāti, o Ngāti Maru o roto i a Taranaki. E kīa nei ko Maruaranui, āna, he iwi manaaki rātou. Mai o ngā rā ki tua, tae noa mai rā ki tēnei wā. Ka tika rā ngā kupu, maru kaiata a atu, maru kai mai. Nō reira he tukutuku, he tohatoha, arā, i roto i te ngākau nui o te tangata ki te tangata, he tuku taonga, he tuku kōrero, he manaaki mā te ō, mā te kai rānei, ana, i te tini, i te mano. Nō reira ka noho mai tēnei ā, o ngā kōkē kōrero, he whakamaharatanga ā, ki tēnei o ngā iwi, ā, o ngā iwi e waru o roto i a Taranaki, ka tae, ka, ā, ka rua e, e rongo ake ana, ana i tērā mauri tonu ā, i a Ngāti Maru tae noa mai rā ki tēnei rā. Nō reira, ina ka miia tēnei iwi e ētehi, A koinei pea nge titi o nga koke korero ana ei arihi maau, ei kawe maau, e tino hei tuku maau. Oti anō, tō tātou nei wānanga, pupuke te wānanga, kua tīmata te pupuke mai o ngā ngaru o te kupu o te kōrero, ngā ngaru rā o te wānanga e te iwi e. Oti anō, ka uri ake rā, ana, ko te ārero o taku taia, ana, ka toro kau atu, ā, ki tā tātou nei kaupapa te wai ake nei. He kaupapa kē tēnei. Ā, he kaupapa pūou, ā, ko ia, ko ia, ā, e kōrero ana tēnei wāanga, ā, mō ētehi o ngā kōrero tupuna. Nō reira, he kōrero tupuna te wai ake nei i tō tātou nei reo irirangi, otirā anō i tō tātou wānanga reo irirangi Māori 94 tāwaru te iarere, te korimako e, te korimako e. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Kia uru tomo atu ai au ki te ware o ngā mātua Ka mārama rā taku titiro, arā, ki ngā poupou o te ware, ki ngā tāniko, ki ngā kōwaiwai otirā ki ngā tukutuku, ki ngā arapaki, ki ngā tukutuku e tū mai mai ana. He kōrero kei roto. He kōrero e oki ana ki te ao o te tupua, ki te ao o te taniwha, ki te ao o Rueke. Rueke koira te ao tawhito rawa. Ki te ao o ō tātou mātua tupuna i te wā i a rātou. Tērā ia tētehi kōrero, kei te kaha rāngona ki roto i a Taranaki rāua ko Wanganui. E piki amokura anō tōu, e piki amokura anō tōku. Nā, he kōrero tēnei ka puta i te tangata ki tētehi atu. O i tētehi iwi kotahi ki tētehi atu iwi. Ko te tikanga ia o tēnei kōrero katoa, e piki amokura anō tōu, e puka, piki amokura anō tōku. E kōrero ana i te wā kei te tautoetoetia tētehi kōrero. Anei. Tērā ia e kōrero ā, i runga i Aotea, kia hoki anō au ki a au. Arā ētehi tūpuna e kī ana ko Aotearoa te ingoa o te waka o Turi. Ko Aotearoa te ingoa. Kei ētehi, kei te nuinga, e kī ana ko Aotea kē te ingoa o te waka o Turi rāua ko tōna io ngairo, ā, i a Rongorongo. Nā, ki te puta mai he take pērā, arā, ā, e, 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 e kōrero rerekē tā tētehi, ā, e kōrero anō tā tētehi, ā, ka tautohengia, ka kōrerotia, ka wānangatia, kāre tonu tētehi i neke i tāna, i tāna kōrero. Ka mau tērā ki tāna, ā, ka mau hoki tērā tae ki tāna. Ana, kātahi ka puta mai ko tēnei kōrero, E piki amokura anō tōu, e piki amokura anō tōku. Nē. Nā, ko te piki amokura, ko te piki ko ngā uiore, ko ngā rau kura, ngā rau manu rānei, o te iku o te manu. Ko te amokura e manu tapu, e manu wairua. E wero katoa tōna āhua. Kei reira, kei ngā rangi tēnei o ngā manu e tau ana, kei te toi o ngā rangi rānō, kei te kairangi tūāā rānō, ai e tau ana. Kei ētehi kōrero tōna kāinga ko te tāuru awatea. Nā, e manu tapu tēnei. Ko te mahi a tēnei manu e tiaki i te wānanga, ngā wānanga o te ao. Ā, ka rite ki ētehi o, ki ngā kōrero e pā ana ki a, ā, ki a Tāne, i tana kakenga atu ana ki ngā rangi o runga ki te tiki mai i ngā kete e toru o te wānanga, ā, bueno, koinei tā te kōrero a Taranaki rāua ko Wakanui, he kōrero mō te manu nei. Nā, kei reira ia i tēnei wā ki te tā e patū o te rangi, e tiaki mai ana i te ipu, e ipu kē, ā, te kaipupuru i te wānanga o ngā kōrero a Taranaki rāua ko Wakanui. Nō reira, koinei te manu, he manu tapu. E ai hoki ki ngā kōrero ki te taea e koe, te tangata, te opu ake i ngā rau remuremu, arā, ngā rau o tōna ueure, ana ka eke ki a koe te māramatanga o te ao. Nā, te take ka tikina atu e ngā tupuna ko tērā manu, ā, mō tēnei kōrero, e piki amokura anō tōu, e piki amokura anō tōku. Ā, i te mea ka noho mai ko te mouri o tēnei manu, o tēnei manu, o te amokura, hei whakatau i te kōrero. Nō reira, ko te tikanga ia. o te kōrero e mea ana, ko ngā kōrero kai tō iwi e hoa e mihi ana ki aua kōrero. Ko ngā kōrero kei roto i taku iwi, ka mihi anō koe, ka mihi anō ki au, ki aua, ki aua kōrero rā. Nē, e whakamihi ana, kia kore hoki te tautoko e, e rere i roto i ngā tau. Nē, e, e, e whakaaro rangatira nui, e whakaaro whakairaira nui ana kia tau tētehi take. Nā, ka haere tērā tangata me, me āna kōrero, āna, me ōna whakapono ki āna kōrero, āna ka noho tonu, ā, ko te tangata ku maue ki muri me ōna, ā, me ōna whakapono, me tōna whakapono, ā, me, me āna kōrero. Nā, koia. Engari ka riro mā te mauri o te manu amokura e kōrerotia nei, e whakatau, hei whakararau i te kōrero. Nō reira he tino kōrero. Kua rongo au tēnei kōrero me kōrerotia e ngā tāngata, ka kōrerotia mō ngā take iti. Anei tētehi tauira. Oh, ko te ingoa mō tētehi kupu te take, Ā, ki taku mōhio, koinei kē te kupu mō te, mō te, ā, te tae o te rangi, te kano o te rangi, ana, ko te kaurangi, nē? Koirā te, tētehi kupu kaurangi. Ka mea atu tētehi, oh, ka, ko te kikorangi. Ana, kei reira rāua e tautoetoe ana mō ngā kupu nei. Ana, kātahi, Katahi rā, ka puta, ana ko tēnei kōkē kōrero, ana, e piki amokura anō tōu, e piki amokura anō tōku. E ara tēnei kōrero mō ērā take iti, ka, e mō ngā take nunui nei, mō ngā ata take a ngā rangatira, nē? Nō reira, koia tērā te, te kōrero hei toa māku, he kōrero tupuna tēnei e te iwi e, i runga i tō tātou nei pou reo irirangi Māori, tō tātou waka kōrero, arā, 94 tāwaru te iarere, pupuke te wānanga tēnei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. He taonga kimi nāku ki te ua nui, he taonga kimi nāku ki te ua roa. Ko ia tēnei e takapau taonga ka ora ia ki te ware. Ko te taonga te kaupapa kōrero mō koneki, mō tēnei wāanga o Pupuke Te Wānanga e te iwi e. He aha te taonga ku wānangatia e au, kua wiriwiria mai e au? Oti anō ko ia. Ko ia tēnei ko e waka kai, waka kai. E waka kai a mako, arā, e mau taringa mako rānei, nē, ana ka whakamaua ki ngā taringa. Ana, ko ngā niho o te mako, ā, te tino o tēnei taonga o te waka kai nei, ana ka mau, Ā, ka mau e ngā, e ngā kuia, e ngā koroeke, e ngā tama wāhine, e ngā tama tāne te, te, te mako nei. Ko tētehi ingoa hoki mō, mō te mako nei, he taringa mangō. Nā, ko te mangō hoki tētehi ingoa mō te mako. He taringa mangō, nē? Koirā, koirā anō, taringa mangō. Nō reira, ko te tikanga ia o tērā ingoa, arā, ko te kei tō taringa, te mango, arā, e iri ana. Ana, ko te tino take, ā, e ai ki ngā kōrero a Taranaki, ā, nā Te Āti Awa ēnei kōrero, ā, ka mau te tangata i te, te taringa mango, tuatahi he toa tērā tangata, he toa kai rākau, mau patu, mau tewatewa, mau toki, mau aha rānei, engari he toa, tino toa nei. Ā, tama tāne rānei, tama wahine. Tama tāne rānei, tama wahine. Te toa. Nō reira, tuatahi me toa te tangata ka mau. Tā te mea, koia tēnei, ko te mako, te mangō, koia te kaipakanga o te moana. Koia te kaipakanga o te moana, koia te toa taua, koia a Tūkāngu'a o te wai. Nā, ka tika rā, nā, koia tērā, ko tōna mana kei roto i ana niho. Koirā tētehi wāhanga ōna ka tino ngau, ana, i tana ito, i tana ito. Nō reira, e toa, ā, te mango, koia te toa o te moana. Nō reira, ka tika rā, ko te kai mau i tēnei o ngā taringa, ā, ka, i tēnei o ngā, o ngā rei, he rei niho, nē? Tēnei o ngā rei, e tikanga me toa, ā, oki. taua kaimau rā. Nā, e kī ana rā te kōrero, ana, ka mau koe i te taringa mango, ana, ka eke anō te mauri, te mana o te toa o te, o te moana, arā, te mango, ki roto i a koe. Kātahi ka rua, ka kōrero taua, taua, ā, niho reira ki a koe. Hei tohutohu i a koe, arā, i roto i te pakanga. I roto i te pakanga. Nō reira, ehara i te mea e, e whakamau noa, ā, hei, hei whakarākei, hei whakaātāua, hei whakanikoniko rānei, kāo. Ko te take he taringa e toa taua tangata. I te mea ko tētehi ingoa mō te toa, te toa kai rākau, arā, he mūmū rākau rānei te ingoa, arā, he taringa mangō rānei te ingoa. He taringa mangō rānei te ingoa. Nā, kei roto i ngā kōrero mō Ngāti Awa, Te Āti Awa, ā, kotahi tonu tērā iwi, ko te take tupuna ko Te Awanui-a-Rangi, taringa mangō. Te Āti Awa, taringa mango. Te Āti Awa, taringa mango. Nā, ko te taringa mango e kōrerotia ana ki te kōrero mō te mana o te toa, te ihi o te toa, te wini o te toa, te wanawana o te toa. Mm. Nā, ki te kōrero tērā kōrero mō te iwi rā, mō Te Āti Awa, e uri toa, e toa rātou. Nō reira, ka tika rā tērā kōrero, ko te tangata ka mau i taua mau taringa rā, Arā te taringa mango, ā, me taringa mango a ia. Me toa kai pakanga, me toa taua, me toa kai rākau ka tika. E tino ētehi kōrero hei toatoa ake rā ki a tātou i roto i tēnei wā, e te iwi e. Oti anō rā te wai ake nei, ā, e tātou mā, koia tēnei, ā, ko tētehi uri, ā, nō te taringa mango tonu. E uri nō roto i ngā iwi maa o Taranaki, koia tēnei ko a Cushla Sasha, e mōhiotia wānuitia nei i te kāinga ko Dee. Ā, e, ā, wahine mātauranga tēnei, e wahine hoki kei a ia ngā kōrero o te au kāinga, ngā kōrero taketake o ōna mātua. Ā, nō reira e, e, e mātauranga tupu ana anō ōna, ana e mātauranga wānui anō āna. Kei te kōrero te wahine nei i a Dee, ā, mō tāna tohu kairangi, te kaupapa o tāna tohu kairangi, me te pānga nui ki te ao Māori. Nō reira, ka waiho e au mā Dee anō, ā, i tēnei o tātou nei pātaka, i a Te Korimako o Taranaki, e whakamārama mai, ā, i tāna kōrero, e whakamārama mai i tāna kaupapa. E kōrero tēnei e hopukina atu i mua rā i runga i a Pupuke Te Wānanga. E te iwi e, ana, kia wātoro atu rā ngā parirau, ana, ki tēnei o tātou, ana, kia Dee, ana, te whakamārama mai nei. E Dee, kei a koe. A kua tae mai rā tētehi o ngā uri o te ukapapa, o te anu mātao o tō tātou maunga a Taranaki. Ka titiro atu ai au ki roto ki Te Āti Awa, mārama tonu taku titiro ki Mangaiemiemi, e tū mai rā ko Otarāna. Ā, karanga mai ko koe rā tēnā, te uri o tērā o ngā wāhi, ā, tae noa rā ki te mātonga o Taranaki, ki te puku pea o Taranaki, ki Ngāruahine, ā, tae noa atu rā ki Ngāti Ruanui. Ko tēnei, ko tēnei o tātou e tākuta, ana, e, nō, nō te tohu kairangi, a, aia, arā, koia tēnei ko a Kusla Shasha. Oh, me, me te ātaahua hoki o te ingoa. Ā, nō reira, e Dee, nau, nau mai rā, ana ka waiho e au, māu, māu e mihi, māu e takitaki kōrero ki te motu a te wakarongo mai nei. Oh, tēnā koe te rangatira. Uh, i te pāpā e Rauru, uh, me o kupu uh, karakia e whakahuaki nei tā tāua nei, o te a tātou ko Will, uh, hui i te pō nei. Uh, hoi anō, uh, e tautoko katoa ahau i ngā mihi uh, kua tukuna uh, ki te motu, uh, ki te ao, Ā, hoi anō, ko wai tēnei, ā, he uri ahau nō ngā kāwai whakapapa o Ngāti Ruanui, Ngā Ruahinerangi me Te Āti Awa, ko Dee Shasha tōku ingoa, ā, ā, ko ahau ā, tētahi o ngā, ā, ngā tohu kairangi ā, o te maunga, ā, otirā māua ko Will, ā, kua tau mai nei ā, ki tēnei o ngā wānanga, ā, ki te wānanga, ki te āta wetewete i ngā kōrero, ā, i te huarahi i whāia e māua, ā, kia tae rā anō ki te karamatamata o tēnei mea te tohu kairangi. Ā, ka mutu, ā, e whakahihiko ana, ā, i te hunga, ā, i ō tātou nei uri o Taranaki, ā, kia kuhu mai, ā, kia eke mai ki tēnei o ngā waka, ā, kia piki haere ngā nama o ngā tohu kairangi, ā, hei, hei pou, ā, mō koutou nā whānau, hapū, ā, iwi. Ā, hoi anō, ā, kei te hunga e mātakitaki mai ana, ā, tēnā koutou katoa koutou, ā, e noho nei i ngā, wha, i ngā kāinga, ā, i te waea rānei, ā, e mātakitaki mai ana, tēnā koutou katoa. Tēnā koe e Dee, ana, kei a koe tonu te mana o te kōrero i tēnei pō, ā, i a tātou e tatari ana, ana kia tae mai tērā whanaunga i a Will. Otiia nō rā, Ā, i a au e whakaaro ake nei e te iwi, ā, i roto tonu i te kaupapa o ngā mihi, ā, me kī kei te aruru te ngākau, kei te aruru te ngākau o wai, ā, kei te aruru te ngākau o tō tātou maunga o Taranaki me ōna iwi, ā, o te āhuatanga ki te ngaronga atu o te māreikura, ā, we nō te tuhi māreikura kua ngaro atu nei. Nō reira, ka kite atu rā te manu nei mā runga i ō, mā ōna watu i te kōpere o te rangi. Ā, e tohu rā tērā, ā, ka wāia, ka wāia. Ana ki tēnei o ngā, o ngā mata rerepū, tēnei o ngā mata rereū, ana koe e te rangimārie. Ko koe rā tērā i ruku ki roto i te ōunutanga e kui o te weke, oti anō ki te pū o te weke. I tikina e koe ko ngā kōrero o te ao unauna, o te ao tawhito, ā, ka ruia ko ō ua hei painga mō te ao. Nō reira, kei te tangi a Ngāti Ruapani, kei te tangi a Kahungunu, kei te ka tangi rā a Ngāi Tūhoe. O te āhuatanga ki te ngaronga atu o tēnei o ngā pou o te ao Māori. Tēnei o ngā wāhine i āpai tūtia e ia, ā, ko ngā kawa, ko ngā tikanga, ā, o te ao kō atu. Nō reira, e tika ana anei te weke o Taranaki, ā, e tangi ake nei, e, e, me ōna toronga e waru, arā, ko ngā iwi e waru o Taranaki, e mihi ake ana rā, ā, ki te rongonga i te kōrero kua ngaro atu, ā, a Rose Pere i a tātou. Nō reira, ka tika rā, Ā, i tae ake ai au ki roto i a koe mātou ko tētehi tira i tētehi wā ki te Tai Rāwhiti, ka rongo rawa, ā, i te kawa, ā, i te kawa ora, ana, o ō akoranga nā ō mātua. Nō reira, ana, kei te taonga e tika ana, ā, kia mihi atu rā ki a koe koutou katoa, ā, ko te tira kua wehe atu nei i a tātou, aue taukiri e, te mamae, ā, e rere koutou, aku manu tomokia te rangi e tū nei. Awe nō koia tēnei ko Rose Pere tētehi i ū ia te tohu kairangi ki runga ki a ia. Ā, nā, i, i nā runga i te ōunutanga o āna mahi, nā runga i āna mahi waka ako a tae noa ki taku mōhio, ā, ki ā, ngā mahi i kaha ai a ia ki te wāngai atu i te tangata. Nō reira, awe nō ko rātou mā ki a rātou hoki mai rā ki te ao takatū nei, ki te ao a e tū nei ko tātou rā tēnei. Nō reira, Dee, tēnā koe. Oti anō e te iwi, tēnā tātou. Uh, popo ki te wānanga tēnei, ko te korimako o Taranaki tēnei e whakapāoho atu nei. Ko te kaupapa mō tēnei, mō tēnei o ngā wānanga, e, i runga tonu i ngā kōrero a Dee e mea ana, e titiro ake ana ki te tohu kairangi, e titiro ake ana ki ētehi o ngā tokorua o Taranaki, ku wai atu, kua tutuki kua eke i a rāua tēnei o ngā tohu, ā, ko tāku oti noa e pātai aere ā, i te āhuatanga ki te tohu nei, ā, ko taku pātai tuatahi tonu ki a koe, i a tātou e tatari ana ki a, ki a Willie ā, Edwards, ā, tōna tikanga ko ia te tangata ā, tuarua me ārama ki te kōrero ki tō tātou tainga, e pai ana, kāre kore e nui ngā mahi a tēnā tangata i tēnei wā. Engari taku pātai tuatahi, Dee, e āngai ake ana ki tō tohu, he aha te take i ia ia koe ki te wai atu i te tohu kairanga? E, katahi ko te pātai pai ko tērā um, e Rauru. Um, I te wā i, uh, i mahi a au i Te Puni Kōkiri um, i ngā tau 12 pea ki muri. Um, I tae mai tētahi tono ki ahau uh, kia whai wāhi atu au uh, ki te whai i te tohu kairangi um, me te whiwhi i tētahi karahipi. And i te whakaaro au i tērā wā, uh, he aha te, te huarahi uh, me whai. Me whai. Uh, kāre au i te tino mōhio me te mārama i taua wā, kātahi anō ahau ka oti i taku tohu paerua, ana, i puta au ki te ao, whai tētahi mahi, um, he pai te haere, ā, hoi anō i, i rongo anau i tērā, i rongo anō ahau i tērā karanga kia hoki rā anō ā, ki te ao ā, ako, ki tērā ao academic me kī, ā, me te whakaae atu. Ā, nō reira, ā, e ai, ā, i, i runga anō i te māmā haere o tērā huarahi i, i whiwhi ai ā, te pūtea tautoko ā, mō te toru tau, ā, kia oti rā anō tērā tohu, ā, me te kaupapa hoki. Ā, ko te kaupapa ā, i taua wā i tae mai, ā, ā, ko te tirohanga ki ā, ngā, ā, ngā ipurangi, ā, te ao matihiko, te ao hangarau me kī, ā, me ngā ā, pae tukutuku e kōtuitui nei i ngā hāpori ā, matihiko. Ā, nō reira, i, i taua wā, i te tau 2011, i taua wā, i tino hiahia au ki te ruku ki ērā o ngā kōrero, ki ngā, ngā whakaritenga, ngā, ngā nekenekehanga o tāua te Māori, ka pēhea tātou e, e whakamahi nei i ngā mea hangarau. Nō reira koia, ko te kaupapa te, te mea i, i tōia mai a, ahau ki tēnei, a, ki tēnei ara, ki tēnei huarahi, a, hoi anō a, ahau i Te Kunenga ki Pūrehuroa, ara a Massey, a, i māmā ake tērā haerenga a, i te whiwhi karahipi. Um, ai, nō reira, i, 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 i tīmata au i tērā tau, a, i, i oti rā anō a, hei te a, a, rua, 2014, ā, i whakapōtae i Te Papaioea, ā, kātahi ko te haerenga miharo ko tērā. Ehara i te mea i, i tino, ā, tukituki au i ngā pierenuku i, i puta mai i tērā haerenga, i, i āhua māmā ake i taua wā, karekau he tamariki, ā, ko māua ko taku hoa anahe e whai ā, i tērā, tērā haerenga, ā, ōku, ā, engari, āe, he, he tino, he tino pai ki au. E, te, nui ngā tāngata kua kōrero, te, kua kōrero mai ki a au, oh, tūpato mō tērā haerenga o te tohu kairangi he uaua, ā, ka, ā, ka makere iho ngā haepapa o te kāinga, ā, ka mutu ngā mahi, ka motukia ngā hononga i waenga i a koe, kōrua ko tō hoa, ērā momo kōrero katoa ka tau mai ki ahau. Hoi anō, kāri pērā, um, mm. kāri i te, i te tino pērā, i tino pai taku haerenga. Nōku te waimarie, mārama ana au e waimarie ana ahau i tērā āhua. Uh, hoi anō, um, uh, he pai hoki taku uh, uh, rōpū uh, tautoko, ōku taitua, taituara, uh, e hāpai nei ahau, um, e tautoko nei i ahau i te wā ka, ka aro pū ahau ki te mahi tuhituhi, te tau tuatoru tērā, uh, i whakakorengia aku mahi mō tērā tau uh, kia tino aro pū ahau ki ngā mahi um, o te, te tau tuatoru. Uh, hoi anō, ai, he, he tino pai tēnei haerenga māku, um, and ko te, ko te manako nui kia pērā hoki ki ērā atu o, o ngā tauira e whai ana i te tohu kairangi kia kaua e, uh, e uaua ake. I whakaaro māua ko tētahi o aku hoa, um, e, e rua uh, āna tohu kairangi, um, And i te, i te kōrero māua, you know, uh, he aha ō wheako e pā ana ki tēnei haerenga? Tino pai ki a ia, i te hiahia māua kia uh, whakakotahi ai ngā whakaaro uh, hei, hei, hei rauemi pea uh, mā te hunga e hiahia ana te, te kuhu mai, te eke mai ki tēnei waka. Anei ētehi uh, uh, mea hinātore, uh, ngā, ngā kōrero huna me kī o tēnei haerenga hei āwhina, hei tautoko i te tauira e whai ana i te tohu kairangi. Āe. Oh, e Dee, katahi ko te tauira o taua tohu ka noho mai ko te wairua koa i roto i a koe, i a me whakarongo ake ana e harikoa ana koe ki te tīmata i te tohu, ā mai tōna tīmatanga kāre kore, Ā, i a au e whakarongo ake ana, i oti anō i a, i a tātou katoa e whakarongo atu ana ki a koe, e rongo ana i te wairua koange, ā, e puta mai ana rā i roto i a koe, nā, e, e tōu pai tērā. Nā, me oki i mua taku kōrero mō, mō tō kaupapa ake, ā, e tika ana me wai tōu paerua te tangata i mua tana ku'unga ki tēnei tohu? Ā, te nuinga o te wā, me taku mōhio, āe, um, me, me whai i te tohu paerua. Ā, ko te tikanga o tērā kia waia haere te tauira, te tangata, ā, ki ngā, ā, ngā āhuatanga o te rangahau, ā, me pēhea te rangahau, he aha ngā tikanga whakahaere, ā, me mōhio mai te, te tauira, ā, mehemea ka uia ngā tāngata, ngā rōpū rānei, he aha ngā tikanga me whai tuatahi. Ā, nō reira, ērā, ā, ērā pukenga me kī, ā, katoa o te tohu paerua e whakarite ana, e whakapakari ana a koe, ā, kia kuhu, ā, pai koe ki te rā, ā, o te tohu kairangi. Ā, hoi anō, ko taku haerenga, ā, taku wheako o te tohu paerua, ā, e uaua. Kino katoa, roa te wā, ā, ā, i roa ake i runga anō i te, ā, te hōhā me te māngere ōku, ā, kāre au i te hiahia i taua wā te, te mutu, i, i tino uaua māku i tērā haerenga, nō reira, whai muri mai i te tohu paerua i whakatau mārika ahau kia kaua e pērā ā, pērā hoki te tohu kairangi. Ā, me rerekē, me āta whakarite tētahi rautaki, tētahi prēne, kia taea ai e au te, te, te tutuki, te tae atu ki te tōna otinga. Ā, so koirā pea te rerekētanga. Ā, hoi anō, āe, ko ngā pukenga rangahau nei, ā, ngā mea tino nui i te tohu paerua, ā, kia whakarite ai te tauira. E te iwi, ki te whakarongo mai rā koutou ki tēnei o ngā wāhanga o te Korimako o Taranaki 94, tāwaru te ia, rere ko Pupuke te wānanga tēnei. Heoi anō, e kōrero ngātahi atu nei ana ki tēnei o tātou ki a Dee Sciascia, tētehi o ngā tākuta kei a ia oki rā ko ta Toʻu Kairangi, ko ta Toʻu Kairangi me ētehi ōna wāhanga tēnei e kōrerotia nei e māua i tēnei wā. Wei anō rā, wei anō rā e Dee, me, me ruku atu rā tāua ki tō tuinga, nei i rongo ake au i a koe i mua rā e kōrero ana mō te ipurangi, ā, ērā āhuatanga, nō reira kōrero mai mō tō kaupapa kairangi. Mm. Uh, e āta tirotiro i ngā, uh, ngā uh, ipurangi uh, pāpāho, ngā mm. pae pāpāho pāpori, uh, me kī arā ko te pukamata, um, te pae uh, āhua, uh, ērā Facebook, Instagram, uh, ērā wāhi katoa. And kia uh, mōhio mai tātou, um, E āhua iwa tau ki muri i tīmata ahau i tēnei tohu, i tēnei rangahau, mahi rangahau, nō reira i āhua rerekē tērā ao matihiko i taua wā. Ko te, ko tērā ipurangi matua me kī, ko te Pukamata i taua wā, kua āhua rerekē haere i ēnei rangi nei, arā ko te Snapchat, TikTok, ērā wāhi katoa e whakamahi ana e, e ngā rangatahi, ngā taiohi. Um, hoi anō ko tāku, uh, e toru ngā tino kaupapa matua. Uh, tuatahi mai uh, i āta ruku i tēnei mea te whakawhanaungatanga ā-ipurangi, uh, me te marae ātea uh, ā-ipurangi, ā-rorohiko. Uh, pēhea ana tātou, tāua te Māori e tūtaki, tūtakitaki ai i tēnei um, marae ātea mariko nei, um, e pēhea ana te whaka, uh, te whai honanga, te kōtui a tētahi tangata, tētahi tangata ki tētahi atu, ā, ā, e, me pēhea te, te, te rongo i te whanaungatanga i waenga i ngā tāngata, ahakoa ka tūtaki tuatahi mai koe i tētahi tangata mā te pukamata, ā, ka hono rānei koe ki tō, ā, tō tungāne, tō, tō karani māmā, tō kuia, tō koroua, ā, He aha te āhua, ngā āhuatanga o tērā hononga ā-ipurangi? I tino kite i te rangahau nei ō tātou rangatahi, te hunga rangatahi e kaha whakamahia ana i tērā ipurangi, i tērā hangarau i taua wā. And i taua wā, i te tīmatanga o taku rangahau, kāre i te tino kaha te hunga kaumātua nei e whakamahi i te, i te, i tērā hangarau. Nō reira, ā, i kōrero au ki ētehi o ngā, ā, ngā kaumātua, ngā kuia, ngā koroua o te kāinga, ā, ā, me ā rātou kōrero whakautu mai ki au, ah, hei aha tērā ā, hangarau? Ā, hōhā noa iho, me hoki mai ki te marae, me hoki mai ki te kāinga, ā kanohi nei, mehemea ka hiahia koe te kōrero ki ahau, pā ana ki tō whakapapa aha atu rānei, me tae ā-tinana mai ki ahau. Ā, me te ā, ū tonu a ōku kuia me ōku koroua ki ērā kōrero ā, i tēnei wā tonu. Ā, hoi anō, kāre he mea i tua atu i te, te noho kanohi ki te kanohi, ā, ihu ki te ihu, rae ki te rae, hā ki te hā, ki te kōrero. Ā, hoi anō, e mārama ana tāua i ngā, ā, i ngā uauatanga o te mate urutā, mm. te noho, uh, te noho mohoao tātou i ngā kāinga e kore taea te haere, te hoki ki tō marae, ki tō pā, uh, ki te taha o ngā kaumātua, uh, ki, te, ki te kōrero aha atu rānei. Uh, nō reira, mā te hangarau anō tātou e, e ora. E koira taku whakapae i, i, te, i te wā o te mate urutā, uh, i te wā i hinga atu ngā uh, tino tohunga o, uh, o te kāinga nei, o te kāinga, uh, kāre au i, uh, you know, i kore taea te hoki ki te kāinga, um, mm. i, i aro ahau ki ngā, uh, ngā lives o te korimako. Ia te Rātapu, ia te Rātapu, ka whakatū ngā karakia, uh, Mā, nā reira ahau i, uh, i whai, um, whai ora, uh, i whai kaha anō hoki um, i, taua, i ērā wā uaua, uh, i ērā wā pouri, uh, i ērā wā o, te, o ngā aituā i pā mai ki a tātou o Taranaki. Nō reira, uh, ko, ko te whanaungatanga i roto i, i ngā mea ipurangi nei, um, e, e tino kaha ana, e mārama ana tātou, he, uh, he normal kē tērā, he Māori kē tērā āhua i, i ēnei rangi nei. Engari i, te, i tērā tau 20, uh, 2011, i āhua, ū, i āhua hou tēnei, kei te whai tātou i ngā whanau, i te whanaungatanga i roto i te ipurangi. Kei te, anō nei he marae ātea, anō nei he marae ātea i runga i te ipurangi. Ā, nō reira, ā, ko te kaupapa tua, tuarua o taku tohu kairangi, ā, ko tēnei mea te tuakiritanga, me te rapu te tangata ā, i tōna anō tuakiri mā te ipurangi, ā, mā te ā, whai i ngā hononga i waenga i ngā karanga tahi, karanga rua, ā, ka tūtaki atu i ngā whanaunga, kāre anō kia tūtaki ā-kanohi nei, hoi anō ka, ka tūtaki ā, mā te, mā te pukamata, ana, ka puāwai mai ā, tērā whanaungatanga i waenga i ngā, i ngā whānau, ana, ka tīmata ngā kōrero e pā ana ki ngā whakapapa, ā, ka tuitui haere te tangata i tōna anō tuakiritanga, ā, me te rapu i ngā whakaahua, ā, ērā mea katoa. Nō reira, ā, ko te hunga rangatahi nei, ā, kāre he paku aha ki a, ki a rātou ki te whakamahi i tēnei hangarau ki te, ā, ki te, ā, whanake, ki te whakarite ā, ki te, kia mōhio, kia tino mōhio mai ki a rātou ko wai ahau, nō hea, ā, nō wai, ā, ērā mea katoa o te tuakiritanga o te tangata. Oti anō he kete kī tēnei, e Dee, tēnā rawa atu koe. Ā, te toatoa mai, oti anō te tuku mai nei i ngā waka mārama mō tō tuinga waka pae, oti anō tō tou i wae e koe e kīa nei ko te tou kairangi. Ka tika rā. Ka tika rānei, e rongo ake ana i ō waka mārama, e kōrero ana mō ngā rauanga pēnei e mahi nei au i tēnei wā, arā, te whakaatu, te tūhono atu ki te tangata mā te ipurangi me ēnei rauanga o tēnei ao. Tika tāu, 20 tau ki muri, 15 tau ki muri rānei. Ka riarongia e te tangata, ka riarongia e te Māori, engari nō te taunga kino mai o te urutā, koinei i tino wānui ai te whakapono, ā, o ngā mātua, o ngā taipa ake, ana ki tēnei kātū āhuatanga. Nō reira, e, e, e momo matakite rā koe, i kitea rā, ana, te ua nui, te ua pai ka puta mai i tēnei o ngā rauanga. Nā, koinei tonu te, ko te tino o tēnei o ngā kōrero ku puta rā i a Dee e te iwi, e titiro wānui me pēea tātou ora pai, ora ā-uru mai, ora mārama mai i roto i tēnei ao. E taea ai te whakawanaungatanga te toitū tonu, e taea ai ngā kaupapa te toitū tonu, e taea ai ngā kōrero te toitū tonu. Ā, koia a te kaupapa. Nā, nā te urutā tātou, ana, i tino kaha, ana, te whakamahi tēnei rauanga, ā, mā te ipurangi te tūonoono ake nei. Ā, nō reira, nā, ku kite, ā, mārama atu, anei ngā ua pai kua, kua uaua mai. Engari, kāre, nei runga i ō kōrero, Dee, kāre e waka, ā, kore, e, e kore oki e taea, ā, te waka kore i te noo tahi, kanohi ki te kanohi, ā-tinana o te tangata ki te tangata. Koia kē tērā, ā, te, te matua, ā, o tātou o te tangata, me te tangata Māori. Ā, tēnei, tēnei wā, tērā wā me kī, o te, ā, mate urutā, he wā mokemoke tērā. Ā, he pai ki piri ki ōu ake whanaunga o tō ake ware, tō ake whānau tāku e mea ake nei, engari arā atu anō te whānuitanga o te whanaungatanga e mōhiotia nei, e mārama ake nei tātou te ao Māori. Nō reira i whakamihi anō koe ki tērā. Engari ina kore taea, anei anō tētehi huarahi. Me te oki ngā māra o ngā kōrero nei ki te wā i inga mai a Uirangi Waikerepuru tērā, ā, poutohunga o tātou o Taranaki. Āna, tika tonu te kōrero, i, i riro a ia i roto i te matomato nui, i roto i te, ā, taimahatanga, oti anō i te wā o te mātotorutanga o te urutā. Nā, kāre taea e te tini e te mano te tae atu ki a ia. Māringanui, ā, mō ngā rauanga wēnei. Me ngā ui, ngā ui karakia, ngā ui ā-mahi nei, ā, ērā uatanga katoa, ana ka taea tonutia ana mā tēnei uarahi. Nō reira, ka oki anō au ki te pūtake o tō, o tō rangahau, te pūtake o tō pukapuka, āna, e whakaatu ana ki a tātou, āna, Me āta whakaaro tātou mō te anamata, me titiro anō tātou mō te āpōpō mā te whakarite i tēnei wā, ā, kia pai ai te tū o āpōpō mā ā tātou tamariki mokopuna, aere ake nei, aere ake nei. Ō iʻo, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Otiia anō rā e te iwi pupuke te wānanga, he wānanga anō tērā, te rauanga. Ehara i te mea ko pupuke te wānanga ka titiro ki ngā karakia tawhito ki ngā mōteatea me ngā kōrero tuku iho anahe. Engari ka titiro tonu ki ngā rauanga o tēnei ao hei painga mō tātou, ā, mō te iwi e, mō te iwi e. Otiia anō, mai i a Dee, tēnei o ngā uri o Taranaki, ka whakawhiti atu rā tātou i tēnei wā ki tēti o ngā uri o Taranaki tonu. Otiia anō, kei te pokapū o Waiwhetū e noho ana ki Te Wanganui-a-Taraika. E wai ake nei ko ētehi kōrero mō ngā ekenga o ō tātou tūpuna i ngā tau 1820, mai Taranaki, mai Taranaki, Waikato tonu, ana ki Te Whanganui-a-Tara, a Orowenua, oti anō ki Te Waipounamu. Ērā kōrero, me ētehi kōrero e aro pū ana ki te iwi kei te noho tonu ki Te Whanganui-a-Tara. Kei a wai te kōrero, Kei a Kura Moeahu. Nō reira, e taku whanaunga e, e te piringa, tēnā koe e Kura, a weno kei a koe ngā kura kōrero, hei wāki mai ki tātou, ka tuku nei e au te wāhanga ki a koe. Pupuke te wānanga tēnei e te iwi, ana kua tae mai tēnei o ngā whanaunga, arā a Kura Moeahu. Ana, kua upi nui mai koe, e Kura, nō reira tēnā koe, tēnā rawa atu koe, kua wai wā i, kua wai wā ki te kōrero mai, ā, ki tō tāua iwi, ā, ki ngā iwi kua wai, ā, mai nei, kua, ā, wai pānga mai, ana, ki tēnei o ngā whakapaotanga. Nō reira, ā, ka tukuna atu ko te rākau ki a koe, hei mihi ki te ao. Arā, tēnā koe e te tuakana e Rauru. A tenei te mihi atu rā tēnei pū ārikiriki i te taata o Waiwhetū. I ara mai rā, ka piki ake rā ki tamoku maunga ki Pukeatua, ā, tē taku titiro atu rā ki te tai auāuru ki te onoono tonu atu rā ki waenga ki a tātou. Kia ora rā e kura ana, e tino koa ngā ngākau nōku te, te rongo atu, te kite atu i a koe i tēnei wā, nō reira tēnā koe. Koinā te iwi te korimako o Taranaki 94 tāwaru te ia, koia tēnei ko te wānanga. Ā, he awa nui tonu ngā kōrero hei, hei kōrero mā tāua e, e, e kura ana, ko tētehi, ko ētehi o ngā kōrero mō Waiwhetū, tērā o ngā marae kei roto i te Awakairangi, ki Te Whanganui-ā-Tara. Ā, te kōrero mō ētehi o ngā iwi o Taranaki, ā, kua roa, kua roa e noho ana ki reira ki roto i a, i a Te Whanganui-ā-Tara me ngā rohe. Ā, kātahi he kaupapa nui, āna kei te tū a te, te marama nei o Aperira, ā, Paenga wāwā rānei, ana, mō Te Erenga Waka, tērā o ngā marae kei, ā, Te Whare Wānanga o Wikitōria. Ā, ka mutu e, e te iwi kia matua mārama, koinei, ā, tēnei wiki nei, koinei te kotahi tau mai o te rironga, te inganga o tō tātou taueke a Wīrangi Waikerepū. Kāre kore, ā, e maara ōu, e, e kura mō tērā o ngā taueke o tātou. Ā, nō reira e tika ana me kōrero mō, mōna. Ā, tae noa atu rā ki tō tūranga, ā, kei te ware pāremata. Nā te kōrero mai koe ki tātou e arā tēnā tūranga e ā ngā mahi o roto. Nō reira, i kī au e nui ngā, ngā kaupapa i kōrero mā tāua, nō reira, e aro atu au ki te kaupapa tuatahi e te iwi, e kōrero nei au kia kura moea tēnei wā. Nā, e kura, uh, ko tēti o ngā marae kei roto i, ko te marae kei roto i te awa kairangi, ā, koia tērā ko Waiwhetū. Kōrero mai, tuatahi mō te ingoa Waiwhetū, e, e aha te tikanga o tērā ingoa? Yeah. Uh, ko te awa nei, uh, i, mua, i, i rere i mua i te aroaro o tō tātou piringa whare, ko te awa, ko, ko tōna ingoa ko Waiwetu. Nō hea tērā ingoa, ngā paiaka kōrero, ā, ki tā, ki tā ngā kuia kau, kau, kaumātua kōrero o te kāinga nei, ā, he waka āhuatanga o ngā wetu ki te rangi, ā, te waka āhua ki roto i te wai nei. Ā, koirā te ingoa o ngā i kite atu kei, oh, i mua i te taenga mai o Tauwi, he nui rawa tō mātou wai, he, he awa nui, he, he awa nui. I kite atu, i rangona atu rā ētehi kōrero, ā, kua rere ngā waipuke nui, ā, ka ū mai rā ki roto i, i tēnā awa. Oti anō rā ināianei rā, he, he manga, he manga iti ināianei. Oti anō rā, ā, ki tā ngā kōrero o te kāinga nei, Ia pō, ia pō i kitea atu rā ngā wetu ki roto i te wai. Koirā te, te whakamārama i ahu mai, ā, te ingoa mai, ā, o Waiwhetu mai tēnā. Otirā anō rā, i, i tīmata kei koe te puna, i tīmata ai tō mātou, tō mātou wai, ā, kei tētehi, ā, wāhi ko te ngaengae. Ā, ināianei rangi ko nainai tēnei wā. Otirā anō rā, ā, he, he roto, I tēnā wā, kei roto i ngā roto ko ngā tipua e rua. Tētehi wā ka he nui wai ki i waenga i ēnei tipua, ka horonuku atu rā ngā puke kia, kia whakaputa atu rā ngā wai e rere ki ā, ki te Manganui, ā, ki, ki te Waimānga. Otirā nō rā, ko ngā wai e rere tonu nei, ā, ko tētehi ko Te Awamutu e rere i muri i te whare, otirā nō rā ko Waiutu e rere i mua i te, i mua, i mua i te whare. Ā, e rere tonu nei ngā, ngā wai ināianei, ā, ko ngā wai o Waiwetu, ko Te Awamutu, arā, ko Waiwetu ngā wai e rere tonu nei ki waenga ki a matau. Koirā ngā paiaka kōrero o tēnā ingoa o Waiwetu. Oti anō rā ināianei rangi kare, kare mātou e kite atu ngā, ngā wetu ki roto i te wai ināianei. E, mm. uh, he, he manga iti ināianei. Oh, ka pai, ka pai ēnā kōrero mō ērā, ērā whakamārama, te pīatatanga, kānapatanga rānei o ngā wetu mai te rangi ki roto i te wai. Ana, ka, mm. koia tērā ko te wai wetu, oh, te, te mārama o tāua tupuna e wa, uh, te ōnu o tō rātou uh, uh, ki te mārama ana ki tō tātou nei ao. Uh, kōrero mai mō te pepea o, o tērā wā, ngā apu ērā kara. Okay. Ara ki to, to tātou maunga ko Pukiatua. Uh, oki atu rā ki tō mātou kōrero, ki te kōrero o te kāhui maunga. Ā, kua mutu te angatanga o ngā maunga. Ka rere te kāhui maunga ki ki, ki te panepane o Te Ikanui. Ā, o rāua, o rātou mahi o aua wā ki te, ki te waka puare te waa o Te Ika-a-Māui. Ka tau mai rā te kāhui maunga ki runga, ā, ki runga i te puke, ki te whakaronga atu rā ngā kōrero o ngā atua, ā, ki te waka puare te waha o tō tātou ingoa. Ā, ka tau mai te kāhui maunga ki runga i te puke, ā, me ngā kōrero o ngā, ā, o ngā atua, koirā i tapaina mai te ingoa ki runga i tēnei wāhina, ā, ko te puke atua, kia, kia rangona atu rā ki ngā kōrero o te atua. Ā, me ō rātou kōrero, ā, mai Ruatupua, mai Ruatāwito i rangona atu ngā karakia, ā, i ahu mai ngā tipua, ā, i roto i tēnei mang, o te wai mā, tēnei manganui. Oti anō ko wai rawa, oti anō roa ki tā te, te pūrākau kōrero, ko Ngāke rawa, ko Wātaitai rērā kōrero. Ā, ko Pukeatua te maunga, ā, ko, ko Waiwhetū te awa e rere tonu nei. Ā, ā, oti anō rā ko te ingoa tūturu o tēnei takiwā, ko Whenuangaro. Ko Whenuangaro te ingoa tūturu. Oti anō rā i te wā o te takurua, ā, ka una atu rā tō mātou whenua kei raro i te wai. Kei raro i te wai. He, he momo repo, ā, tēnei wāhi. Oti anō rā, ā, ko, ko Pukeatua te maunga e tū i te ao i te pō, ko Whenuangaro te marae, ko Waiwetu te awa. Ā, ko tō tātou piringa ware aro anui ki te tangata, ā, tō mātou whare, ā, e tū mai nei ki runga i tō tātou papakāinga. Oti anō rā, i, i ara mai mātou i Wea, ā, i rāngona atu rā mātou nā kōrero o Jamie rāua ko, ko Hemi, e pā ana ki ngā, ngā hekenga, ā, i konei, Oti anō rā, ko tētehi o ngā, o ngā apu ki roto ko, ko Hāmoa. Oti anō rā, ko Hāmoa ko te Matahau. Ā, ō rātou kāinga tūturu i mua i te nekenekeanga o te unukutanga ki konei, ā, ko, kei te tāone, kei, kei te kāinga o Pipitea. Tata rawa atu rā ki te marae. I te tau 1980, 1800, ā, 47, ā, ko wai tōna ingoa? William, William McCleverty. I whakatakoto atu rā ōna whakaaro ā, ki te tongo, ki te tango, ki te tā ai, ki te kāwā ki ngā whenua rā, ā, ngā whenua o mātou, ā, i panapana atu rā ā rātou mai Pipitea i konei. Mm. I konei. Ko ngā, ko ngā ingoa o ngā tūpuna i Pipitea kāinga, ngā ingoa orite ki roto i tēnei, ki tō tātou papa kāinga i konei. Mm. Oh, oh, mīharo. Tēnā koe, tēnā koe te whakamānui atu i ngā kōrero. I kōrerotia e Jamie Tuta rāua ko Hemi Sundren i, te, i tērā wā. Mm. I te mea ko tā rāua i kōrero mō te heketanga, a, ko tāu e kōrero ana a, mō, te, mō te iwi i tau, ana, tae noa atu rā ki, ki a koutou e noho tonu ana i, i, i reira i roto i a, a ngā rohe o Te Waiwhetū, ara o Te Whenua Ngaro. A, kāti, a, Ko tēnei pātai, ko wai ngā iwi i reira i mua o Te Āti Awa i tērā takiwā? Oh, i nui ngā iwi mua i te taenga mai o mātou, ā, i, i rangona atu i nui ngā kōrero. Ā, ā, ko te wanga, ā, ko Ngai Tara tērā. Ko Ngai Tara tērā. Ā, me ētehi, ā, me, me ētehi ngā iwi i, i tae mai ki roto, e noho nei ki roto i tēnei wanga, ā, ko Ngaitara tētehi, arā, ko, ko Rangitāne, ā, ko Kāti Māmoe, ā, Kāti Kuri, ā, Ngāti Ira, ā, i muri i Ngāti Ira ka unuku mai a Ngāti Mutunga i mua i tō mātou taenga mai ki roto i te wanga. Ā, i ku kōrero, ku kōrerohia a Jamie ōna kōrero, ā, i mua i o rātou ru, ā, rironga a Ngāti Mutunga, a Ngāti Tama ki Te Wharekauri, ā, i pānui atu rā ki Te Atiawa, ara mai ki roto i te wanga. Mm. Bueno, tēnā koutou e te iwi e ngā iwi e whakarongo mai ana ki tēnei kōrero e kōrero ana ki a Kura Moeau, tētehi o ngā uri o Taranaki maunga e noho mai ana i te Whanganui-ā-Tara, bueno, i Waiwhetū ake, ā, koia tēnei ko te Korimako o Taranaki 94, tāwaru, te iarere. Bueno, ka pai ēnei kōrero e, e Kura, e, me te mea hoki e tika ana ko koe ka kōrero mai mō tērā wāhanga, mō tērā taha, ko koe ko koutou tonu kei te noho tonu mai i Waiwhetū. Kāti, i runga i tērā, e nui te oki atu o, o ngā whānau, te piri atu o ngā whānau ki ngā whānau o Taranaki, o ngā whānau o Waiwhetū tā koe kī nei. Oh, e nui, e nui ngā hononga. Oti anō rā, ā, kei roto i te Whanganui-ā-Tara, ā, e toru ngā iwi o ngā marae, o, ngā marae, e toru ngā marae ā, o tātou o Taranaki. Ā, ko te mātāmua, ko te tatau o te pō. Ā, ā, i tūwera i te tau 1832, 33 rānei. Ā, Ko Waiwhetu i te tau 1960, ko Pipitia, ā, i reira tō pāpā, ā, 81, 82 rānei. E toru, koinā ngā marae o mātou o Te Atiawa o Taranaki Wānanga. Ko te nuinga o ngā marae e noho nei ki roto i te wanga nei, he marae mō ngā, mō ngā aue wā. Mō ngā aue wā. He kura taonga, he kura kōrero, he kura tangata, ko kura moe, moeaʻu tēnei kōrero mai nei ki a tātou, e kura tēnā koe. Tēnā koe i ō kōrero, tēnā koe te oki ake nei i runga i taku pātai ki a koe. ki te orokoanga mai o te wenua, a, wenua ake o roto o Te Wanganui-a-Tara. Nei oki anō koe ki te kāhui tupua kia Ruatauito mā, ki tērā ao, te ao o te tupua, te ao o te tawhito. Nei oki anō koe ki Ngake kia hātaitai. Ngā taniwha nā rāua i waianga, nā rāua i para, nā rāua i anga, tērā wāhanga o te motu o Te Ika-a-Māui. Kōrero nei koe mō te eketanga o ngā iwi mai Taranaki. Ka tau ki Te Wanganui-a-Taraika, rarau ai. Kōrero nei koe mō Ngaitara. Kōrero nei koe mō ngā iwi i tau kē, i tau kē ngā i mū te tānga noa atu o Taranaki ki tērā waitua. Kōrero kē koe mō ērā iwi taketake i reira. Ā, kōrero nei koe mō ngā marae, mō ēti o ngā wāi e nohongia tonu nei ana e Te Āti Awa, ā, e Ngāti Toa. Ko kōrua hoki ngā tino iwi o reira. Ā, me kōrero anō au mō Ngāti Raukawa i te mea wā anō, ā, ko koutou i eke tahi, Ati anō i roto i te takiwā kotahi, te wā kotahi, ne? Ana, e maʻitaʻi ana koutou, ā, ngā iwi e toru nei, ana i roto i ngā maʻi, ana ki Te Wanganui-a-Taraika tonu. Nō reira, koia tēnei ko ngā putanga kōrero. He putanga kōrero ēnei nāu, ati anō kia mārama mai ngā, ā, ngā kaimātakitaki, Te ūnga whakarongo ki ēnei kōrero e a i te take i tae atu ai koutou ki reira, e a ngā rohenga, e a ngā, ngā marae, e kōrero nei koe mō ngā marae o roto o tēnā takiwā me ngā iwi kei reira tonu, kei reira tonu ana e whakamana ana i te whenua mō te katoa. Nō reira, ko ēnei kōrero he tino, he tino ēnei kōrero ki tukuna mai ai e koe ki tātou i roto i tēnei wā. Ana kia mārama ai ko, ko te nui tangata oti anō ko ngā uri, ā, haere ake nei. Koirā hoki te pūtanga, ā, me te pūtake, pūtoi rānei, o tēnei wānanga Pupuke te Wānanga, he wānanga tēnei, ā, ki kapo ia ko ngā kōrero a ngā mea mōhio, wēnei a Kura, wēnei a Dee, wēnei a wai rānei, ana ka pūkaitia ki tētehi pātaka, ka noho mai ko tēnā pātaka ko Pupuke te Wānanga, hei tuku, hei toa, ā, mā tēnā, mā tēnā, mā tēnā. Ā, nō reira koinei hoki te pūtake o te wānanga nei e te iwi e. Ā, tēnā koutou, ā, katoa, e aronui mai ana, koutou te hunga pūmau mai ki ēnei kōrero, ā, ka tika kia rere atu aku mihi ki a koutou. Nō reira, 94 tāwaru te iarere, ko Pupuke te wānanga tēnei e pupuke ake nei, ā, i runga tonu i te mana, te iwi, te wai, te tapu o ngā kōrero a ngā kaituku kōrero mai. Weno i tēnei wā e te iwi e, kei te aro atu au, ā, a muri ake nei, taro ake nei, ana ki tā tātou nei tauparapara. Ka kite koutou te āhua o tēnei mahi, nē, kei te tīmatanga o te, kei te uakanga tai, kei te tīmatanga o te hōtaka, nā ka ārongo ake rā koutou, ka ārongo ake rā koutou, ā, i te tauparapara me waka, whakaterea. E whakaterea ana ka tae au ka noho ki te āta wetewete i ngā kupu o roto. Nō reira, ko te tauparapara tēnei, ā, te wai ake nei, ana i tēnei o tātou nei wānanga e. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. He tau kei runga, he tau pai te tau kei runga te tau no te meme te tau. Kōrero rā tērā, ā, puta mai ai i roto i ngā kōrero poropiti o Taranaki. Ana, o Te Uti o Rongomai tōku kākā i te ua mene rātou ko Tāwhiao e. Oti anō, nā runga i tērā, ko tā tātou nei tauparapara. E hoki ake ana tēnei tauparapara, nei nā ngā kupu, ki te wā, ki wai anō, ki te waonui a Tāne. Inā tātou ka whakaaro, nā rā te waonui a Tāne, nāna rā te maunga tītōhea o Taranaki, ā, kei konā hoki te manu nei, a te manu korimako. Ko te manu korimako e manu koro, kororī, kororā, e manu tīoriori tēnei manu. Ā, e wanaunga tata i roto i tēnā kātū tūranga, ā, ki te tūī, ki te uia, ki te, ki te kākā. Ne? E manu ketekete, ne, kaa ki te kōrero. I roto i tōna reo, i roto i te ngaere pū. Ana, nā ka puta ko tēnei o ngā tauparapara. E nui ngā āhuatanga o tēnei tauparapara, ā, kei roto i a Taranaki, ana, tēnei tētehi, tēnei tētehi o ngā waka uatanga. Ana, kōkō korimako. Ko te kupu kōkō e kōrero ana mō te, mō te tangi. Mō te tangi me te tīori a te manu nei. Kō, kō, korimako. I te ata tū, tū, ka takatū. Nā te ata tū, ana ko te ata tū i, i te ata. Nē, ka kori i a ia, ka mihi a ia ki te ata, ka poroporoakina e ia ngā whetū, ā, kua tau mai rā te awatea, te ata, ā, kua tau mai te ata, ā, kua, kua ara rā, kua ara rā ko te, ko te rā. Nō reira, kō, kō, kurimako i te ata tū, tū, ka takatū. E aha te takatū nei? Ā, wena, ka taka, ka tū, ka taka, ka tū, aua pērā ana te āhua, nē, nē, pēnei i te, ehara i te mea, pēnei, pēnei taku kōrero, ehara i te mea ka titiro atu koe ki te ata, ka tae ka ura tere mai te rā, engari kei te āta āere tana, tana piki. Nā, ko te takatū tērā, nē. Ana, kei roto i ngā kupu nei ka ara mai te raukura. Ka ara mai te raukura. Ko te raukura tēnei i titia nā ki runga o Pariaka e ngā, e ngā poropiti. I, i, i tōna wā ko ngā poropiti tokorua i mau i te raukura. Engari ka riro kē ana tēnā, tēnā kawanga, kawenga rānei, ā, mā, mā, mā ngā iwi atu i Te Rongomai. Arā, he rangimārie, he maungārongo, he aroha, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa, ā, te, te, te tino tikanga o te raukura, nē. Ā, ka ara mai te raukura, nē, ko tōna tohu e aroha, e maungārongo, ko ērā mea katoa, nē. Nā ka tahi ka rauna aere tēnei raukura i te ao. Ka aereere aere, ko taua kupu rauna, he kupu Pākehā, nē. Ā, e kupu pākehā ko te, nē, ā, ko te going around, ā, te, te tino, ā, tikanga o te, te kupu rā. Nā, kia kōreroitia mō tērā tikanga. Ā, nā, ko tēnei mea te reo, pai au ki tētehi kōrero i rongo ai au, engari ahakoa ku mōhio kē au ki te kōrero nei, ā, e ngana nō ngā mātua ki te whakamāori i te ao Pākehā. Nē, te waka Māori. Koirā ka puta mai ko ngā kupu Māori Pākehā nei, ā, ēnā kupu, ana, pēnei i te rauna, ā, pēnei i te kairūri, ā, surveyor, nē, he kupu Pākehā ērā, o, te kupu poropiti, he kupu Pākehā tērā, nē, ehara i tērā i te kupu Māori. Nō reira, e ngana nō tātou tupuna, ana, ki te waka Māori, ā, i te, i te reo Pākehā. Otiia nō, ki, ki oki noa au ki te pūtake o tēnei kora. Koia tēnei ko te tauparapara, koia ko te manu korimako ka pōhiri mai i te ata, ka poroporoakina ko te pō, ana ka tau mai ko te ata, ana ka tae ka rere āere, ko te raukura, uri noa, uri noa, uri noa, tuku ana, e tuku ana i tōna aroha me tōna maungārongo. Te wai ake nei i tēnei wā i te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere, ā, koia tēnei ko tā tātou wānanga whakamutunga te tū ake nei, ō koia tērā ko te pā. Me uri tātou ki te pā. Kia mangumangu tae pōtarea, Mō ake tonu ake ai e, e. Kia mangumangu tae pōtarea, Mō ake tonu ake ai e, e. He pāorooro ana te reo ki wea, ki wea, ki runga, ki raro. Ki wī te manu ka wīwī ka wāwā e. Oti ano, nau mai. Ko te pao, tuatahi ko te kai waiata i te pao no Ngai Tūhoe tēnei, a tēnei o ngā uri, a na ko, ko ia tēnei ko Renee Temara. Tēnā koe Renee, ka tika ki whakaū au i tō ingoa, kia mōhio ai te hunga, a, kare kore he i pōhēhē ki ko au te kai waiata, engari ehara, ana ko Renee, a Temara kē tērā, a, e waiata mai ana i ngā pao katoa. Katoa, tēnā koe. Bueno, ā, nā runga i tērā, e tātou mā, ko te pao nei, nā rā ngā kupu, kua rongo nei tātou. Nā ēnei kupu, āna, kei te kī, ki waka, ā, mangumangu taipōtia tō tātou reo. Tērā kupu i ara mai i roto i te, te aka, mangumangu taipō. Ko Mangumangu Taipo, e, ko te Taipo he atua, he taha atua o te, o te Māori, he mangumangu hoki. Nē, e ara i te kiritea. Ana, ko te taha, he wāhanga tērā nō tātou, nō te tangata whenua. Nō reira, me tangata whenua te reo, ā, ki roto i a tātou, ki mau, pūmau, ā, hei reo Māori ake mō tātou, taketake ake nei, taketake ake nei, taketake ake nei. Nō reira, koirā te wainga. Koirā te wainga mai tēnei wā, rere noa ana ki roto i a āna matā, ki te āpōpō rānō kia mangu, mangu taipō kia tō tātou reo, otiia anō tō tātou ao. Ā, e awaka mai ia tēnei o ngā pao i ngā wā katoa. He tino, hei akiaki, hei waka mana, hei waka tairanga, ana hei waka marama ki a tātou anō me ā tātou tamariki, ā, mokopuna, ā, me ā tātou tamariki mokopuna. Nō reira, e te mangumangu taipō tangata, tēnā koutou. Tēnā katoa koutou kua tūpiri mai nei ki tēnei o ā tātou nei wānanga a Pupuke Te Wānanga. Tēnā koutou i tuku kōrero mai ki a au. Tēnā koutou i tuku kōrero ki a au ake e mihi ana. E tino iti o ngā kōrero i puta mai ki a au i te mea he nui ngā tāngata kei te mātakitaki mai, kei te whakarongo mai, kei te aro mai, kei te ako mai. Koira hoki te tino pūtake. Oti anō ki ngā kaikōrero, a Eddie kōrua ko ko Kura, tēnā rā koutou, anei a ngākau nui, ā, te rere atu nei, te rere atu nei ki a kōrua. Oti anō ki a koutou e te iwi, ko taua ngākau anō. Ana, e otukura ake nei, e hotuhotukura atu nei ki a koutou. Nā runga i tērā, kia tau ngā manaakitanga ki runga ki tēnā, ki tēnā o koutou tātou. Kia tau rā ko te maru o iti, o te ao wairua ki runga i a koutou. Nō reira, hei kupu whakamutunga māku, marua te uta, marua te tai, marua a runga, marua a raro. Ka marua rā ki te mauri o Witi, o te kāhui o ngā riki, o te kāhui o ngā atua, e rongo e, whakairia atu ki runga, ki runga ai. Turuturu o Witi whakamaua kia tina, tina, aumie, ui e, tāiki e. I ereerenga te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga.